ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil d teljudit, yeččeqlil d teljudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz a bergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-ines d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Teljudi. Ṣṣeb akin, ṣṣeb. Nniɣ-ak kker syenna. Kker, ur sxerxer ara tagi fell-i. Ṣṣeb. Ruḥ ar bab-ik ad tezuzneḍ, ruḥ. Ya mxixib. Ah, a lmumnin. Ay ijin-ikem umcic-nni. Ha? Iqelleq-ik imi tt-tḍeggreḍ akken deg-s. Neɣ tufiḍ ara da ad tessenseḍ amerɛun-im ḥala ma deg umcic. Ih, ijin-iyi, eh. Iḍurr-iyi. Azal n ssaɛa-agi yesxerxur dagi fell-i. Eh, terra-yi tmara. A winna, aḥseb-it d aɛeggal deg uxxam-agi. Ay yif kra n yemdanen. Twalaḍ akka? Ini-d kan yif-ikem a Talǧudit, fehmeɣ. Tfehmeḍ, ih. Ani tfehmeḍ. Ẓriɣ, nniɣ-am-id, ḥader ad tɛawdeḍ ad s-txedmeḍ akken i zdat-i. A wlidi, ur tefhimeḍ ara. Ur tettarraḍ ara ddehn-ik s acemmek. Nekkini ugadeɣ ad d-neṭgen wanẓaden-is ar daxel-agi, ma ad t-id-ttelliɣ, ax, yehlek amek ad t-nsew. Eh, ṣa, tettagadeḍ inẓaden n wemcic. Ala acebbub-nni-inem. Atan ɣas ciddi-yas tayuga n yezgaren. Twalaḍ ara ɛni celleɣmum-nni-inek d izeggaɣ mṣeddden am tḥelfiwt-nni n Buzil, s wayes ttḥukkun ikaṣrun-nni n wabux. Lǧudit. Ha? Hata, hata d inẓaden. Tesliḍ-asen? Lǧudit. Ax, smaṭ-aya. Nniɣ-ak, ad ruḥeɣ ad waliɣ tamexluqt-agi d acu tebɣa. Syenna ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k ad nemsefham. Ad k-splikiɣ akken qqaren Iṛumyen. Aya tewwteḍ. Awah, mačči d tameṭṭut i sɛiɣ, d aǧadarmi. Terna-yi taṛumit. Kecmet a Faṭi, kecmet. Qqim. Mselxir a Dda Bergaz. Amek telliḍ, ça va? Niqal, uqbel ad d-tkecmeḍ. Ɛni ur teffiɣeḍ ara ad tsehreḍ? Belqasem si melmi i iruḥ? Iruḥ ad iḥer amkan am lɛada. Yelha. I kemm? D acu teḥwaǧeḍ akka lawan-agi? D aqerdac. Ruḥeɣ-d ad as-iniɣ i Lǧudit, efk-iyi-d aqerdac ad sqerdceɣ cwiṭ deg yiḍ-agi. I umcic? Ur teḥwaǧeḍ ara amcic? Iwacu ara ḥwaǧeɣ amcic a Dda Bergaz? Ɛni yella wi k-innan ikcem-iyi-d umumar? Nniɣ-as ammer ahat. Nniɣ-am a Faṭi, smir-d llatay ad tesbeḍ ḥan kawkaw zdat-m, ah. Sew, sew. A Faṭima, ad tesɛa ccɣel. Tesɛa taweḍ ad tesqerdec ɣef yiman-is. Mačči d imenɣi akked umcic akked i d-telha. Ur iyi-d-qqaret ara kan mazal ad tettnaɣem ɣef umcic-inna. Nniɣ-am a Faṭima, alammi yeqqar amcic-inna-ines, ad as-d-gan akter n lɛibad. A susem kan, susem! A Lǧudit, a Lǧudit! Medden ttṛebbin izgaren akk d tfunasin, nekkni ad nesseɛlaf amcic. Ay amcic-agi, d kemm kan i t-yerran d ameɛfun. Wamma netta d izem ɣef yiman-is. Xaẓer, xaẓer, xaẓer. D lxir, d lxir, Allah ibarek. Minu. Dɣa ur tsetḥiḍ ara tenniḍ-d awal-agi? Ameɛfun yecban wagi, si segmi ara yeffeɣ ad ilḥu ɣef iguduyen ur iban acu d-yečča. Ad ilḥu ad imecceḥ dagi iman-is. Ihi, fell-as Ṛebbi. Abɛaḍ tikwal almi tekkaɣ-as kan s baba tqubec. D wagi d lxir ara s-terreḍ. Yah, d netta i s-yezdegan axxam. Minu, iyya, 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 ad k-selfeɣ ɣef yiman-ik, iyya, iyya, Minu, iyya, ad k-selfeɣ. Ad s-rreɣ lxir i yizem-agi-inek. Am lxir-nni i terriḍ keččini. Si segmi ad d-kkreɣ, seww a Lǧudit, sired a Lǧudit, qdec a Lǧudit, nqec a Lǧudit. Netta keččini ɣef yiman-ik ad truḥeḍ ad telseḍ, ad tenneɛneɛeḍ, ad teffɣeḍ ar berra. Mi d-tuɣaleḍ ad teččeḍ alamma tqebreḍ, imir ad tebduḍ ad tceɛleḍ. Atan ad nennaɣ ɣef tewwurt, atan ad nennaɣ ɣef lḥara, atan ɣef ccemma, atan ɣef umcic, ayen ur nelli ad nennaɣ fell-as. Ur a Lǧudit, ar tt-id-tewwiḍ d asefru. Txuṣṣ-itt kan ciṭuḥ lmuziga ad d-teffeɣ d taɣect. Iṣer ur m-rriɣ ara lxir. Acu n lxir-agi i terriḍ? Tewwiḍ-iyi-d lkettan, ula weḥd-k ar lexla ur tettlusuḍ ara, tsetḥiḍ s-yes. Yah. D ṣṣeḥ a Lǧudit. Terzem-it deg ufaḍ. A lukan d nekk umi t-id-iwwi Belqasem, ma yekka iri, ar d at-wteɣ s-yes. Segmi i t-walaɣ, i am-nniɣ d lbexṣa. A Faṭi, sani d-truḥeḍ? Truḥeḍ-d ar uqerdac neɣ ar lkettan? Ẓriɣ. Aya berka, ruḥ tura mi nberreḥ ula d kemm. Ala, ala, a Dda Bergaz. Efk-iyi-d, efk-iyi-d aqerdac ad ruḥeɣ. Meɛna ḥader-it-id a Faṭi. Atan ihi tesqerdceḍ taṣennart d tigezmi ɣer ufus-nni-inem. Nnaɣ a Sidi Ṛebbi. Medden mi ččan lmeɣreb, ad inin ḥemdullah. Nekkni nessegra imenɣi n umcic d ddisir. Dda Yidir, maɛlic ad ak-d-iniɣ yiwen n wawal d axfifan kan. Acu, a monsieur télévision? Icba-d Ṛebbi bezzaf ara tettṭellimeḍ a Dda Yidir. Ah, nniɣ-ak. Keččini, ceggɛeɣ-k-id i wakken ad twaliḍ amek i nesɛedday Remḍan, neɣ i wakken ad yi-tuɣaleḍ dagi juge de paix? Xaṭi. Ihi ẓriɣ, ad iɛawed ad k-id-yali wawal-agi. A Dda Yidir, tḍelmeḍ, neɣ ma ulac ad trefdeḍ agerwaj-nnek, ad s-tebgeḍ syagi, ad tqerseḍ akken i tqerseḍ i yeffɣen tura. Dayen ihi, dayen, semmeḥ-iyi, ur d-nniɣ ara. Qqareɣ-ak susem. Ah, tawaɣit-iw. Ay yemma, ay yemma. Ula d inebgawen ur sliken ara seg, ur sliken ara s qemmuc-ik. Imi tenniḍ a madame. Ur yi-d-qqar ara d-tuɣaleḍ ɣer temsalt-nni n umcic. Si, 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 si. Imi tettmeslayeḍ taṛumit, ula kan d-mmeslayeɣ taṛumit. Ɣef umcic. Teẓriḍ nekk am uqjun. Mi ṭṭfeɣ iɣes ur s-berruɣ ara. Ihi, imi am uqjun, sger weḥd-inna weḥd-k, nekkini aql-i ffɣeɣ. Ffeɣ neɣ qqim. Ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ alammi d da. Ya bergaz. Tesɛeddiḍ tura kemmini fell-i. Acu d amsefham ɣid? Ɛni tekfiḍ kawkaw-nni dinna? Ifuk. Ax, mazal sin dagi. Mudden-am-t-id neɣ tukreḍ-t-id? Axaṭer axxam n Bergaz ur smudden ara kawkaw. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Lukan ad teẓreḍ amek ara ttidiren wigad-inna, ad twehmeḍ. Ay umi d-ḥkiɣ ara ṣṣbeḥ-agi. Ikcem-d ar tḥanut. Aya yexdem ssinima. Aḥeqq, wellah ar yexdem di ssinima. Kan ad teẓreḍ amek ara s-ixeddem, amek ara tt-ittnaɣ, aqrib ad msenɣen. Ɣef acu? Ɣef umcic. Win ad asen-d-isla, ad yerwu deg-sen taḍsa. Nesla taqsiṭ. Yenna-yas, efk-iyi-d ifki-inu. Imudd-as-d yiwet tculliḍt. Yenna-yas d ay yellan. Yenna-yas, yaxi, teẓriḍ nekkini ttawiɣ snat. Yenna-yas d ay yellan, d Remḍan. Fkan-aneɣ-d s lqis. Iwin-t akk lɣaci, d ay yellan. Argaz ur yettsetḥi, ur yettneḥcam, ad iwexxer kan, ad s-ittekki ar wudem s tculliḍt-nni, ɛla kra i yeǧǧa, iruc akk taḥanut. Ula d Talǧudit, ula d Talǧudit am netta, bezzaf i tewɛer, tin ara d-iḥeṣlen deg-s, ad tt-tneɣ. Ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, tarzmi tkeffart ara tt-ttagadeɣ. Ameɛna, ha? Ameɛna, anwi d aḥbib-ik? D Bergaz. Mi teffɣeḍ ar Bergaz, mi d-tuɣaleḍ si Bergaz i d-tekkiḍ, ha? Ur tettɛeṭṭileḍ ara ad tḥefḍeḍ akk timucuha-agi-ines. Ad as-tiniḍ negren yergazen di taddart. Neɣ? Abuha, atan wawal nniḍen daɣen. Ay kemmi tettɣamaḍ akked Lǧudit, ɛni negrent tlawin di taddart neɣ amek? Neɣ tura tebɣiḍ ad yi-tesliḍ neɣ? Acu k-yeḍran? Acu i ken-yuɣen? D acu yellan? Ilḥeq-iken-id uvirus-nni n Bergaz ɣur-neɣ. Kemmini daɣen berka d yemma-m ay d baba ɣayu. Nekk i d baba ɣaya. D baba ɣayu, ih. Ha-t-a tura. Nekk d baba ɣaya. Ha? Nekkini d baba ɣaya. Ay aqad umburura, ha? Tarzmi tkeffart. Ar yukan mačči d arraw-iw, ar d anebru. Yerna ar d ad beddleɣ fell-ak. Ar d ṭṭbib neɣ d bugaṭu. Ha? Acu ken-yuɣen? Widak-in ɣef umcic. Kenwi ɣef baba ɣayu, umbeɛd ɣef wacu ara tennaɣem? Ḥellil a Rebbi, ḥellil. Yiḍ am kemmini yak. Ruḥ awer d-tuɣaleḍ. Ay yif-ikem beṭṭu. Ruḥ. I tura akkagi, ur ɣ-thennim ara. Kul ass akka, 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 d amennuɣ. Kul ass d amennuɣ. D yemma-m i tt-id-yebdan. Nuɣal am nitni. D yemma-m i tt-id-yebdan. Ayla, d keččini, d nettat, d netta, d wadi, xaṭi, d nekk i tt-id-yebdan. Ay, d kemm i tt-id-yebdan. Dayen tura. Ad ɣ-thennim ayi. A Dda Yidir, ad d-iniɣ d lawan ad ɣ-teḥkuḍ akka albaɛḍ n teḥkayin tiqdimin yesseḍsayen. Anti xra akken i leɛyaḍ-agi? Wellah, a Dda Yidir, ar yettfur uqerruy-iw am useksut. Ad iniɣ ihi a yelli, mačči d allaɣ i tesɛiḍ deg uqerruy-im, d seksu s texsayt. Nniɣ-as ma tebɣam tiqsiḍin yesseḍsayen, ukan axir ad teffɣem ar uzniq. Yella wacu ara teslem dinna. Kul yiwen s teqsiṭ-is. A Dda Yidir, annect-agi d ayen ibanen. Meɛna nekkni, nebɣa ad teḥkuḍ akka albaɛḍ n teḥkayin tiqdimin i yettejdidin. Akken tiqdimin-nni, ad d-mmektin tiqdimin, ijdiden-agi ad issinen daɣen tiqdimin. Wa d-nerna ad teḥkuḍ akka albaɛḍ n tejdidin. Aju leɛnaya-m a yelli, dayen, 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 berka. Tura d allaɣ-iw ara yebdun ad yeddewwir. Imi tennam ihi, tebɣam tijdidin? Ad wen-d-ḥkuɣ tijdidin. Tagi ihi ɣef lqum-agi n tura. Ihi a sidi welbaba-inu, tagi ɣef sin akkenni yelḥeq-d l'anniversaire n zzwaǧ-nsen. Ihi. Acu l'anniversaire-agi n zzwaǧ-nsen akkin-ak? L'anniversaire n zzwaǧ-nsen, zeɛma, twalaḍ ass-nni i zewǧen akkenni. Mi ara d-ittezzi akkenni yal aseggas, mi ara d-yaweḍ wass-nni, d win i umi qqaren l'anniversaire n zzwaǧ-nsen. Ccɣel l'anniversaire n leɛmer. I kif kif, ccɣel l'anniversaire, tani yesseḍ acu d l'anniversaire. Ihi, ɣer mi ɣ-tessneḍ akk akka tḥerceḍ akka, ɣer leɛmer i texdimeḍ dagi ɣur-neɣ deg uxxam? Ah, tigi n lqum-agi n tura. Nekkni n at zik. Yah, Talǧudit, Talǧudit. Ihi, sin-agi tura, ilḥeq-d l'anniversaire n zzwaǧ-nsen, 20 sna n zzwaǧ. Tekker-d tmeṭṭut-nni taṣebḥit, tenna-yas: "Ass-agi d l'anniversaire n zzwaǧ-nneɣ. Ad ɛeddiɣ ad gerrzeɣ kullec." Thegga, tgerrez akk axxam-is, terra-t akka i yecɛel. Tessew-d ula d agaṭut. Thegga-d ticemmaɛin, terna-d ula d tiwerdin. Ala tettarǧu deg urgaz-is melmi ara d-yekcem. Akken i d-yewweḍ yiḍ, argaz ur d-yekcim ara ar yiḍ. Ad teqqim ala tettraǧu, ala tettraǧu armi teɛya. Taggara terra ɣer texxamt-is, tenna-yas: "Ad steɛfuɣ cwiya." Teɣder-itt tlata. Acu i yelḥa yiḍ, ha-t-an urgaz-nni ikcem-d. Yewwet-itt-id dos dos, akken qqaren akkenni. Yewwet-itt-id, iceɛceɛ-d uqerruy-is. Mi t-id-terra tɣalet, ad yuɣal ar tɣalet. Yerra qbala ar tkuzint. Yeqqim dinna, yettru. Akken i cwiya, tekker-d tmeṭṭut-nni. Tekker-d, teffud. Terra ar tkuzint i wakken ad tsew. Dɣa tufa-t dinna. Tenna-yas: "Ay argaz, aziɣ ma dagi telliḍ, ur k-sliɣ mi d-tkecmeḍ." Yenna-yas: "Anda tebɣiḍ ad iliɣ? Anda tebɣiḍ ad iliɣ, agad Rebbi. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Leqrar-iw d axxam, ad d-uɣaleɣ alammi d axxam." Tenna-yas: "Iwumi tettruḍ ihi tura?" Yenna-yas: "Ttruɣ axaṭer mmektaɣ-d baba." Tenna-yas: "Temmektaḍ-d baba, baba fell-as yeɛfu Rebbi, acḥal ayagi tura mi yemmut. As-tedɛuḍ ddeɛwa lxir, as-tiniḍ nnig Rebbi iɣsan-is di ṛṛeḥma. Iwumi ara tettruḍ ass-agi daɣen?" Yenna-yas: "Iwumi ttruɣ?" Yenna-yas: "Tecfiḍ ass-nni i ɣ-d-yufa akken nekk yid-m mi nleḥḥu?" "Ih," tenna-yas, "cfiɣ." Yenna-yas: "Tecfiḍ acu i d-yenna?" Yenna-yas: "Yenna-ak-id ayen i k-id-yenna tura d ayen iɛedda." Yenna-yas: "Isers-iyi-d dagi tameẓyant-nni-ines n kumisir. Yenna-yi-d: 'Ass-agi ihi ad tt-taɣeḍ, neɣ muc ad k-greɣ 20 sna ɣer lḥebs.'" Tenna-yas: "Ih, meɛna tura dayen. Tagi d taqsiṭ taqdimt i k-d-nniɣ." Yenna-yas: "D taqsiṭ taqdimt? Lukan i yi-gren lḥebs, ilaq ass-agi dayen ad thenniɣ, ass-agi ad d-ffɣeɣ. Dayen." Teɛǧeb-awen? I tura facu tewwiḍ taqsiṭ-agi? Wwiɣ-tt-id ɣef lqum-agi n tura. Xaṭi, tagi tewwiḍ-tt-id fell-i, ad teqqareḍ ɛyiɣ deg-m a Tajudit. Ẓriɣ Tajudit, ur d-bedd ara ɣef xrur-nni ma aql-i nniɣ-am. Eǧǧ tizizwa-yagi yellan deg uqerruy-iw ad tent-id-thennant, ur tent-id-skaray ara. Neɣ mulac tura mi necgeɣ aglaf n tzizwa. I kečč ad tceggɛeḍ aglaf n tzizwa? Ya Tajudit, ya Tajudit, nekk ad k-in-ceggɛeɣ sin parẓeẓen, ad k-qqsen, ad k-sdubbzen, ad k-sdufḥen. Yah. Ih, yerna, aẓ-ak, aẓ, aẓ, aẓ. Sani ara aẓeɣ? Ha-t-an uẓeɣ. Lhiɣ akka. Yah. Ula nekk tura ad d-ḥkuɣ taqsiṭ. Yerbeḥ a xalti. Heh. Ihi wagi d yiwen yettagad tameṭṭut-is. Mačči am nekk ur mɛineɣ ara. Tameṭṭut-agi d taxeddamt, d tacixet, tezga teɛya meskint. Ass-nni dayen tenna-yas i wergaz-is: "Ma seyqeɣ ad tseyqeḍ, ma ssardeɣ ad tessirdeḍ, ma ssardeɣ leḥwal ad tessirdeḍ, ad nebḍu nnuba." Lalla Mergaza. Lalla Mergaza. Twalaḍ irgazen, ilaq d irgazen kan d awal-nsen ara iɛeddan akken i sen-yehwa ara xedmen. Yeqqim di jmaɛt netta d imeddukal-is. Yenna-yasen: "Ihi, ad wen-d-ḥkuɣ iḍ iɛeddan fell-i lbaṭel. Xas akken mačči d lbaṭel." Yenna-yas: "Tameṭṭut-iw." Yenna-yas: "I yellan, i yellan, i yellan, i yellan." Yenna-yas: "Ur tt-ttaǧǧa ara ad texdem akka. Ur tt-ttaǧǧa ara ad tsuɣ fell-ak." Yenna-yas: "Ass-agi ma tewwḍeḍ kan si tewwurt-nni n berra tsuɣeḍ fell-as." Yenna-yas: "Ad tsuɣeḍ fell-as, ad tergagi." Yenna-yas: "Wellah ar tesɛam lḥeqq." Iwweḍ-d kan ar tewwurt isuɣ: "Ṣaliḥa!" Tenna-yas: "Acu tebɣiḍ?" Yenna-yas: "Awi-d leḥwal-nni ad ten-ssirdeɣ." Ihi kini, la Ṣaliḥa, la Ṭariḥa. Igenni yugar tamurt, argaz yugar tameṭṭut. D argaz i d aqerru n uxxam, d netta i yettsewwiqen, d netta i yettḍebbiren. Ihi ak-d-iniɣ yiwen wawal. Ma argaz d aqerru n uxxam, tameṭṭut d amgerḍ-nni i t-yeṭṭafaren. Yerna tura leɛwayed-nni n zik dayen rran fell-as lɣaci timedlin. Tura am urgaz am tmeṭṭut, yiwen Ṛebbi. D ṣṣeḥ a Dda Yidir, dagi tesɛa lḥeqq 100%. Nna Taǧudit, a Nna Taǧudit. Atan diɣ uɣalen-d yinẓaden-nni, tesliḍ-as? Nniɣ-ak, ad ruḥeɣ ad d-ldiɣ tawwurt. Imir-nni ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k ad k-splikiɣ. Nniɣ-am a tameṭṭut, ass-agi tekkateḍ tarumit. Mi s-tuɣeḍ akka s ulibu, ad s-d-yaweḍ akka s uklakiḍ. Ay argaz lɛali, teẓriḍ acu txedmeḍ? Acu i xedmeɣ, nniɣ a Dda Yidir? Acu txedmeḍ? Tefkiḍ-as lḥeqq i tmeṭṭut-iw, zdat-i, yerna deg uxxam-iw. Ih, acu yellan deg-s? Acu yellan deg-s? Zdat d-iniɣ, tagi d tis snat. Ad tɛawdeḍ, ad tt-id-tɛawdeḍ, Ad rẓeɣ fell-ak igerwajen-nni-inek, u ad tṭebbgeḍ syagi, ur tettɛawadeḍ akk ad d-tɛefseḍ deg uxxam-agi. Tfehmeḍ akka? Dayen a Dda Yidir, fehmeɣ. Tefriḍ? Aql-ak tettaṭṭaf aqemmuc-ik, tebɣiḍ ad tt-id-nawi di berra. Azul fell-awen. Azul a Dda Bergaz. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Ɛeslama a yelma. Attan Faṭima-nni, mkul rrbeḥ tceggeɛ-yak-t-id. Ih. Ad d-uɣaleɣ ɣer spliki-nni seg d-inna. Nniɣ-ak-id yiwen Ṛebbi. Ṛebbi sebḥanu, meɛna argaz akked tmeṭṭut mačči kif kif. Argaz mi ara d-ilal, yettawi-d lefhama seg uɛebbuḍ n yemma-s. Yettawi-d lefhama seg uɛebbuḍ n yemma-s, axaṭer yeɣra-tt syin yella dinna lakul. Din i d-yewwi lbak. Waqil ula l'université tella dinna. Tella l'université neɣ yella wayen nniḍen. Ma d tameṭṭut, di ddunit i tḥeṭṭeḍ. Yernu lefhama-s, tettawi-tt deg yiles-is. Ɣef wagi qqaren ssuq n tlawin, leɛmer yefri. Ila k-d-iniɣ, ddunit tebna ɣef tmeṭṭut. Tura kullec kif kif. Ḥemdullah, izerfan kif kif. Tura argaz yettlusu aserbal, tameṭṭut tettlusu aserbal, wigad-agi tura atan d tifizuyin, am uqcic am teqcict. Ihi, am tadimt am lḥila, am Muḥend am Yamina. Ah, deg uyagi, a Dda Bergaz. Tefkiḍ-as lḥeqq ula d kemmi. Fkiɣ-as lḥeqq. Ih, ttuɣ ḥqa-kem teɣriḍ kra n leḥruf. Beg beg, way way, ya Bergaz. Ulac beg beg, ulac ya ya, ulac ya Bergaz. Tura tameṭṭut ad tafeḍ d tacixet, ad tafeḍ d tajenyurt, ad tafeḍ d taṭbibt, ad tafeḍ d tajujet, ad tafeḍ tnehheṛ aṭaksi, ad tafeḍ tnehheṛ abulduẓer, ad tafeḍ tnehheṛ lbabur, u tnehheṛ l'avion. Yah. Nniɣ-am a Talǧudit, kemm amer teɣriḍ, mačči kan d lbabur neɣ d l'avion ara tnehreḍ, kemm ad taliḍ ɣer waggur, yerna ɣef uḍar. Attention! A Lwennas. Anɛam. Awi-d un crime ar dagi bien blanc. Un crime? Xas argut, ulac ayefki yekfa. Daɣen. Amek ifuk uyefki? Ayɣer akka iṭṭeḍ-itt mmi-s neɣ amek? Iṭṭeḍ-itt dadda-k Rabaḥ. Ay a Dda Rabaḥ. Acu akka yeḍran daɣen akked dadda-twen Rabaḥ, d acu? Iḥseb-ik d agenduz. Awa yesqaqay f uyefki, a Si Rabaḥ. Sers taḥjurt-ik. Ayefki. Ihi atan akka nqeddem. Mkul tapuciṭ uyefki s paquet n les gâteaux neɣ ma ulac, ulac. Dɣa ulac am akka. Awa xaṭi. Err-itt ay axir mkul tapuciṭ s usirjwan neɣ s uṭaluc. Ana d umni maṣut n taddart. Dagi d ɣreb taqacufa Dda Rabaḥ. Acḥal ca useggas, ih. Ula d lkursat ad xaṣṣent. Ha, win yebɣan ayefki, ad awiɣ ɣer la ville ad d-yawi. Ala kečč i tt-id-yufan a Krimu. Lukan i yi-d-tenniḍ akka, ad tili ak-d-awiɣ ayefki n taɣaṭ yella deg uxxam. Awi-d ihi lqahwa d lgudru. Bien noir ad nekkes ddemmar. S uyefki n taɣaṭ. Awi-d ihi taḥjurt, puisque d-tawiḍ ayefki n taɣaṭ. Aywa, ad d-ternu. Ha, tani leḥqet seksu-nni. Ah, seksu-agi iban idhen s zzit uzemmur. Nɣan-aneɣ s ssmen di lɛaṣima. Eččet a tarwa, eččet. Atan ṭṭɛam s zzbib, ma tebɣam win n yirden yella, atan Allah ibarek, lqahwa, lecfenǧ, lmeqruḍ, ddellaɛ, ččet ṣaḥḥa taɛebbuḍt-nwen. Ṣaḥḥit a xalti Talǧudit. Ččet, ččet, bismillah, ččet. Ah, seksu-agi Talǧudit-inu, ass-n amek i txeddem? Ulac tin i s-izemren. Ḥader kan ad teččem iḍudan-nwen. Talǧudit, acu n nekk azbib-inna? D Mḥend-nneɣ i t-id-yewwin, ḥuddu fell-as, yewwi-tt-in ad tcekkaṛin. Ah, susem tura, am tsell inebgawen-agi-nneɣ, ad ǧǧan, yeɛni, d imawlan-nni mi ɣ-iɛekcen. I win i d-ttawiɣ nekki anda yerra? Ayen akken i d-ttawiḍ, xas ini-d ṣeddqeɣ-t irkelli. Ur d-ttawiḍ ara ayen tteḥwiǧin medden di Remḍan. Ččet ṣaḥa-nwen, ččet. Ččet wagi. Anda ata Lǧudit? Ani, ayefki-nni mi ttceggiɛ ḥemmama-nwen, d acu i tcucef yis? Ih, cucufen medden s uyefki. Acucef? Tineẓḍ n ḥemmama. Hatan yebren am rruṣur n ḥemmama wagi. Ah, mačči d ineẓḍ wagi-nni. Wagi d ijerriḍen-nni n wudi. Ijerriḍen n wudi. Kem-fɛel Ṛebbi a Lǧudit. Kem i yebda Remḍan. Kem i yebda Remḍan, ur rẓiɣ lmeɣreb akken ilaq. Tura, ula d ṣṣḥur, tḥermeḍ-iyi deg-s. Ah, buh ya Sliman, tenɣa-yi Lǧudit. Ur iyi-teɛniḍ. Ur ttaf ara tisebbiwin ur k-yehwa ara tṣummeḍ, ur teṭṭes ara. Dayen a Dda Yidir, dayen xzu cciṭan. Cciṭan xezzuɣ-t, kul ass xezzuɣ-t. Netta yettlsaq-d deg-i ɣef ṣṣifa n Lǧudit. Ay a Lǧudit, ay a Lǧudit, yella cciṭan i k-iɣelben. Nniɣ-ak ma ur k-teččeḍ, ečč, ma ur k-yehwa ara qqim. Ečč a tarwa, ečč, nekk ad sweɣ. Lɛeslama-k a laẓ, ad lesqen iẓerman-iw. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagaz, yeččeqlil-itt Lǧudit, yeččeqlil-itt Lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz a bergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w, d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-ines d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-ines d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d ameqnin, d ṣṣameṭ d ameqnin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudit.